Akulu akale adati bwenzi lenileni limaoneka pa mavuto. Ndikulandireni ku programu ya Bwenzi Lathu pano pa Times. Mu programuyi timakhala tikulowera m'madera osiyanasiyana kunkatiunguza zina mwa ntchito zimene bungwe la World Vision likuchita. Muli ndi ine, Vayana Chunga. Mu programu yathu ya Bwenzi Lathu sabata ino tikulowera ku Phalombe. Iyi ndi boma limodzi imene bungwe la World Vision yagwirako ntchito zosiyanasiyana zochuluka, koma ulendo uno bungweli lathamangira ku Phalombe komwe mphepo ya namondwe yotchedwa Ana idawononga nyumba ndi katundu wa anthu, ndipo bungwe la World Vision mungangati bwenzi lenileni lidathamangira komweko kukathandiza ndi zinthu zosiyanasiyana. Koma poyamba, nyimbo pang'ono. Simukudziwa inuyo, simukudziwa inuyo, inabale moyo wanga, simukudziwa inuyo, simukudziwa inuyo, inabale moyo wanga. Mukandipondeleza msama yesendata, mukandikomelela msama yesendata, tangotsala mbeu pasi pamtakai, mvula ikagwa mbeu idzapukaso. Mukandipondeleza msama yesendata, mukandikomelela msama yesendata, tangotsala mbeu pasi pamtakai, mvula ikagwa mbeu idzapukaso. Simukudziwa inuyo, simukudziwa inuyo, inabale moyo wanga, simukudziwa inuyo, simukudziwa inuyo, inabale moyo wanga. Zanu zikaenda musamanyozena, poti lelo langa sindilo mawalanga ine, musaiwale golide ndi golide abale, olomukwilile atakalabe golide. Zanu zikaenda musamanyozena, poti lelo langa sindilo mawalanga ine, musaiwale golide ndi golide abale, olomukwilile atakalabe golide. Simukudziwa inuyo, simukudziwa inuyo, ndapalapo, ndapalapo, simukudziwa inuyo, simukudziwa, ndapalapo, ndapalapo. Chinthu chimodzi chimandilimbikitsa, kulila kukhala usiku koma chimwemwe chidzamamawa. Timakutamandani nthawi zonse. Wadiweza, ah, wadiweza, ah, wadiweza, ah, wadiweza, ah, wadiweza, ah, wadiweza, eh, wadiweza, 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 Yahweh. Wadiweza, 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 Yahweh. Wadiweza, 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 Yahweh. Baba, Baba, Baba wabwino, eh. Baba, Baba, Baba wabwino, eh. Yahweh, Yahweh, Yahweh wabwino, eh. Dziko la Malawi ndi limodzi mwa mayiko amene adakhuzidwa ndi mphepo ya namondwe, maka chigawo chakumwera. Madzi adasefukira m'madera ena, makamaka maboma a Chikwawa komanso Nsanje. Mphepoyi idabwera ndi mvula yochuluka yomwe inawononga zinthu zambiri. Boma la Phalombe ndi limodzinso mwa maboma amene anakhuzika ndi nyengo imeneyi. A Stefano Namakhwa, omwe ali ndi zaka 56, amakhala m'mudzi wa Komehera mdera la mfumu yayikulu Jenala mboma la Phalombe, ndipo iwo ndi mmodzi mwa anthu amene chuma chawo chidawonongeka chifukwa cha nyengo imeneyi. Anamakhwa akuti nyumba zawo ziwiri zidagwa, zomwe zinapangisa kuti iwo ndi banja lawo asowe pokhala. Imeneyi ndiye kuti ndinali ndi manyumba okwana awiri, koma mphepo imene yangomenya mwa zimenezi ndasowa pogona. Pawe wakhala ngati wandigwira, nkwakuti soro ziyango yango zochitira zapakhomo, mbale zonse zinamwanyeka zonse. Ya chakudya ndilibenso. Kuteroko ndakhala ngati kungokakayidwa kuti zikhala bwanji. Ngati zabwera zikumbali ya zakudya ndi tizayamikira koposa, kuti nanga si chithandizo chimene monga timachitira pamoyo wa munthu aliyense amadalira chakudya choyamba wani. Kupanda zomwezi ndi kuti moyo wanga ukanakhala wovuta kuti ndipanga bwanji. Iyayi, ndikuyesa isabe kumbali ya kuyesa kulima, palibe kanthu ili zatere chonchi kumbali ya kuyesayesa kumbali kulima basi. Pamoyo wanga ndiye kuti timakhala movutika malo mwakuti nanga si monga nthawi ino wakhala ngati ndimasowa chakudya kupanda kobirinso. Tsopano moyo wa banja langa linatha, koma kukhala kumbali anawo ndi ineyo akhala ndimakhala movutikira. Ana ndimasamala ndine anawo, ana alipo atatu. Mphepo ya mkuntho yomwe inabwera ndi mvula yochuluka yasiya mavuto osasimbika mdera la mfumu yayikulu Jenala ku Phalombe. Pamene tidali kulowa mderali, tidapeza anthu ambiri akuyendera nyumba zawo ndi katundu onongeka. Chisoni chinali choonekeratu pa nkhope zawo. Mayi Edna Magombo am'mudzi omwewo wa Mkomohera nawo ndi odandaula kwambiri kamba kuti nyumba yawo ndi imodzi mwa nyumba zomwe zagwa, ndipo mayiwa ndi banja lawo akusowa malo okhala komanso chakudya. Pamene anaona galimoto ya World Vision onyamula katundu likufika m'mudzi mwawo, chimwemwe chidaonekanso pa nkhope pawo. Yakhuza moyo wanga chifukwa chonena kuti malo amene ndimakhala kupezona kuti nyumba ndikusaka chokudya ndikukadya. Ife kwathu kwankhala chiyamiko chonena kuti ngati anzathu a World Vision amene aziwaza mavuto athu azipereka ndikutengapo gawo pa moyo wathu, tikuthokoza pa chifukwa chimenechi, chifukwa pa ife toka sitingakwanise kupeza thandizo limene lapeza yoli. Zatengera mphamvu zawo, ndikuganiza na kuti ndi ndalama zochuluka zimene zagwera pa thandizo limenelo. Ndi chankhala chithokozo. Banja langa timakhala kumapotengera ndi mmene mliri wagweramo wa madzi, kapezona kuti pazisa chisokonezo, chifukwa chonena kuti kukhala ndikovutikira. Mapezeka ona kuti wina alide alina, wina alide alina, kusowa kuti nanga kuti anthu akhazikika bwanji pamodzi. Banja langa lili ndi ana awiri, koma thandizo limene limachoka pa banja langa kuthandiza anthu ndi kuti ndi anthu mwina okwana 4 kapena 5 ngati azibale anga komanso makolo anga. Pempho limene ndikupempha panopa, ndikupempha kuna kuti pamene ayambira apa asasiyirepo, chifukwa palinso ena anthu amene akusowa thandizo ngati limeneli. Ngati moyo ungamapezeke onena kuti angatithandize, apitirize thandizo monga mapoto, mbale komanso zotungira madzi. Nyengo zovuta ngati zomwe anthu aku T/A Jenala akukumana nazo zimakhuza kwambiri anthu okalamba komanso thanzi la vana. Nayo mfumu monga kholo la m'mudzi limakhala pa chipsinjo kwambiri poganizira kuti anthu ake agwira mtengo wanji. Group Village Headman Komehera akufotokoza zina mwa zovuta zomwe anthu amdera lake akukumana nazo chifukwa cha nyengo imeneyi. Kudelanga kunoko mvula imeneyi yasokoneza kwambiri potengera ndi imene inagwera kwa masiku atatu, moti madera ambiri chimanga chakokoloka, komanso mbewu zing'ono-zing'ono monga soya zakokoloka, manyumba kugwa. Zimene zizi zasokoneza ndondomeko za ulimi mdera langa lino. Kumbali ya chakudya, anthu adera linoko akhudzika chifukwa choona kuti munjira zimene amayembekezera kuti apeze chakudya madera amenewo, kudzera monga ma piecework, kusonyeza kuti piecework kulibe kufikira madziwa mwina atapita. Koma mpaka pano pabe chakudya chikuvuta kwathu kuno kuti chithe kupezeka, chifukwa kuti ambiri amayendera ma piecework. Pamenetu a World Vision abweresa zokudya zosiyanasiyana. Ineyo ndingothokoza Mulungu chifukwa poganizira dera langa lino kuti anthu alandire chithandizo chakudya chimene chichi, ndiye kuti pamene azidya chakudya ichi akhala ndi mphamvuso yoona kutinso akayambenso kawiri kukhala ndi chiganizo choti akayambenso kulima kachikena. Ziwangatu ndi waukulu kwambiri, ndili ndi mafumu 26. Potengera ndi mmene zatigwerazi kusogolo kwathu kwa okhuza muzuno ndi mmene takumana nazo, chachikulu timafuna kuti kukanakhala ngati nkotheka mbewu ya mbatata mwina anthu tilime, imene ikanathanso kutithandiza, chifukwa panopo ngakhale kulima soya nyengo yake ikuonesa kuti yapita. Ndiye chimene chikuonesa kuti mwina tingathe ife kulima ndi mbewu ya mbatata imene itakhala kuti mwina kudera kuno atipasa, ndiye kuti zikhoza kuzithandiza, chifukwa izizi kuti tikazidalire ndi zinthu zosakhazikika. Koma tizafuna kuti tikhale ndi chakudya chathu chodalirika pakhomo, chakudya siku ndi siku, chifukwa choti izi zabwera ngati pangozi. Mawu anga ku World Vision ndiona kuti ndikuthokoza kwambiri pa zonse zimene achitira dera langa lino, komanso ndikuwapempha kuti ngati kusogolo kuso tingakhale ndi mavuto ena azatikumbukire. Chachikulu mwina kukanakhala kuti atipase monga ndafotokozera misisi ya mbatata kuti mwina tithe kulimako, zimene zizi zikanatithandiza pasogolo pano. Ngozi imene itu imatha kuchitika. Mwandipereka chitsanzo, 2012 tinali ndi kampu, kunali madzi ndipo mbewu zambiri zidapita. 2014 so tidali nawo ngozi imeneyi. Mapeto ake ifeyo mafumu ndi a komiti tidakhala pasi ndikukambirana, ndikuona kuti kodi mavuto amenewa kuti tithane nawo akugwa mwadzidzidzi tipange bwanji? Abungwe la, kapena nene kuti bungwe la Combat adalemba chikalata kupempha thandizo, ndipo thandizo lidachokera ku Dodima. Tidakumba ngalande ngati kupanga makanalo mtsinje, ndiye tinakumba drain chakumalire kumihera ndi mafumu ena uko kutchinga madzi. Komanso tinapemphanso chithandizonso china, tinakumbanso drain ina. Imeneyi ndi imene yakangati kuti yachita cover kapena kupereka chitetezo mmuzi muno kuti mwina manyumba asagwe ambiri kuposa ndi figure imene tili nawo, chifukwa cha ma drain amenewa atithandiza kwambiri. Ndikuthokoza kwambiri bungwe la World Vision potipasa thandizoli, komanso thandizoli lisanatifike takhala tikugwira nawo ntchito yachitukuko muzi muno monga Like pa chitukuko cha dziko, bungwe la World Vision ndi limodzi mwa mabungwe amachawi komanso dongosolo labwino mu ntchito zake. Izasimikizika ndi changu chimene iwo aonesa pofikira anthu mnyengo ya mavuto. Malingana ndi mmodzi mwa akuluakulu a bungweli, Bambo Charles Chimombo, bungwe la World Vision lasonkhanitsa kale ndalama za nkhaninkhani kuposa 1 billion kwacha kuti alimbane ndi ngozi zakuza mwadzidzidzi ngati zomwe zagwera anthu aku T/A General ndi madera ena mdziko muno. Achimombo akufotokoza motere. Munachitika ngozi yayikulu masiku apitawa chifukwa cha mphepo ya mkuntho imene akuti Cyclone Ana. Ndi ife a World Vision, chimodzi mwa zinthu zimene timachita pa ntchito imene timagwira ndiyothandiza anthu amene ali pa mavuto. Pa Chingerezi tili ndi core value yathu imene timati "We are responsive". Ndiye kuti ngakhale timagwira ntchito za chitukuko za long term. Koma pakachitika ngozi mwadzidzidzi, ndiye kuti ife World Vision timayenera kutengapo mbali kwambiri. Ndiyeno pa ka assessment yathu yaonetsa kuti madera amene tikugwiramo ntchito, ma district okwana 7 kapena 9 kumwera, akhuzidwa kwambiri ndi ngozi imeneyi. Ndiye ndichachidziwikire tinayenera kuchitapo kanthu ndithu. Ndiye titachita assessment yathu, taona kuti mabanja okwanira 8400 mmene timagwira ntchito ngati pa World Vision akhuzidwa ndi ngozi imeneyo. Ndipo mmene momwe monga mukudziwa, ife timalimbana kwambiri ndi kuthandiza kutukula miyoyo ya ana osachepera 2000 akhuzikanso ndi ngozi zimenezozo. Ndiye ndichifukwa lero taona kuti chimene tingathe kuchita mwansangasanga poona mavuto amene akukoma nawo anthuwa ndikuti tiwapaseko chakudya kuti tionense kuti zinazo tingapange bwanji. Komabe mongopitiriza, ndikhoza kuona kuti ngozi imeneyi yakhuza kwambiri makamaka kugwetsa nyumba za anthu. Madera amene tayenda kukaona, chimene chakhala chotimvetsa chisoni kwambiri ndikuti anthu ambiri panopa ali pamavuto chifukwa nyumba zawo zagwa. Anthu ambiri akukhala kuti ukungoona akungotulutsa zinthu kuyanika panja, koma anthu alibe nyumba. Dzulo tinakayendera malo ena kuchikwawa kumene tinakamva nkhani zomvetsa chisoni kwambiri. Tinapeza mayi wina amene ali ndi ana ake okwana atatu. Ana amenewo ndi okulirapo opitirira zaka 10, awiri ndi atsikana, mmodzi ndi mnyamata. Anatifotokozera kuti nthawi imene madzi amabwera, mmene momwe ndi m'mudzi mwa Amaseya, kwa T/A Amaseya kuchikwawa, mmene madzi amabwera usiku 10 o'clock, anagwidwa njakata kwambiri chifukwa choti pafupi ndi pa nyumba yawoyo pali ngati camp kumene anthu akuthawirako kuti madzi avuta kwambiri. Ndiye usiku umenewo ma 10 o'clock, mayi ameneyo ndi ana ake atatu anayenera kupanga chiganizo mwansanga kuti athe kuthawira ku camp kapena aone njira zina, chifukwa kuti anyamuke pa nyumba pawo akafike pa camp, only 700 meters, zinali zovuta kwambiri. Ndi chimene anaganiza ndi ana ake atatu, anangoganiza zongokwera mu mtengo umene unali pafupi ndi nyumba yawo usiku 10 o'clock. Ndi family imeneyi inapulumuka chifukwa choti inakwera mu mtengo, mayi ndi ana kukwera mu mtengo, ana akazi awiri, mnyamata mmodzi. Akhala mu mtengo muja from 10 o'clock mpaka mmamawa mbembembe. Koma pokucha mmamawa, chinthuso choopsa kwambiriso chinawachitikiranso pa moyo wawo. Nyumba yawo yonse anapeza kuti yagweratu. Mmene timacheza nawo nkuti nyumba yawo yonse ili flat, madzi onse atagwetsa nyumba imeneyi. Ndi muona kuti izizi sizikuchitika kwa family imodzi yokha, ndi mafamily ambiri. Tinayenderanso lero ku Mulanje komanso ku Phalombe, taonanso mmene nyumba zambiri zagweragwera. Ndi vuto lalikulu kwambiri limene tili nalo Malawi munomo. Ndifunanso kunena apa pakuti zikuoneka kuti anthu ambiri sakudziwa kuti mavuto amene ali motere. Anthu akugawirana kwambiri pa masamba mchezo, pa ma social media, zimene zikuchitika, koma ife amene tapita paderapo ndikukaona zimene zikuchitika, ndifuna kusimikiza mtundu wa Malawi kuti anzathu akuchikwawa, ku Nsanje, ku Mulanje, ku Phalombe ndi maboma ena akumwera kwa Malawi kunoko ali pa mavuto akulu, ndipo ndipofunika kuti wina aliyense Malawi munomo akhuzikepo kwambiri. Panopa tapereka ufa, ndekuti khomo lina lililonse talipasa ufa okwana 20 kgs, komanso tapereka ma soya pieces mapaketi okwana 10 pa khomo lina lililonse. Taperekanso likuni phala kwa ana ang'onoang'ono, ma under 5. Nanga zinthu zimene zawonongeka m'mudzi mwawo tingathandizire bwanji? Chifukwa zikatere madzi amakhala ovuta, ukhondo umakhala ovuta. Ndekuti tionanso kuti mwina madzi tingakonzenso bwanji mijigo, kodi ukhondo tingapereke bwanji ngati ma chlorine. Pa consignment iyi paperekedwa chlorine ngati water guard yothandizira kuti madzi azikhala abwino. Komanso kupita chitsogolo, tionanso kuti nanga mbewu za anthu zakokoloka, tingawathandize bwanji kuti mwina angolandirapo mbewu zoti adzale kumene tikupitako. Komanso nyengo ngati ino pamapezeka mavuto a psychosocial support, kuti anthu akhuzidwa kwambiri mu mtima, zikuoneka ngati ndi maliro omwe. Ndi mtimu mwathu muli anthu enso ena amene amathandizira anthu kuti azitha kuwathandiza ngati counseling. Komanso munyengo ngati ino ana, makamaka achizimayi, amakhala pa chiopsezo. Anthu amene akukhala m'makampu, protection ya ana imakhala yovuta. Ndiyenso tili ndi department yathu ina imene ikuona kuti ana tingawateteze bwanji, kuti chifukwa cha ngozi ana asapezeke kuti atenga mimba kapena pachitika zina, agwiriridwa ndi zina zotero. Ndiye kuti tili ngati ndi comprehensive intervention pa program imeneyi mwina for the next 6 months. Yeah, ndinene panopa kuti. Mwamwayi ife World Vision tili ndi chikonzero chabwino kwambiri pa mapulogalamu athu amene timapanga a ntchito za chitukuko, chifukwa chonena kuti timaloledwa pa bajeti yathu imene tili nayo ya pachaka kuti kudera kumene tikugwira ntchito, ngati anthu awochitikiridwa ngozi zoopsa ngati zimenezizi, madonors athu amatilola kuti titengepo ndalama zimene anatipasa kale, mwina nga 20% yoti tithandizire anthu amene ngozi zawachitikira. Monga panopa mmene tikunenamo, ndiye kuti tili kale ndi ndalama zo pafupifupi mwina 1 billion kwacha zimene tayika padera kuti zithandize pa ntchito ngati imene iyi. Komabe ife tapanga bajeti yathu ya ntchito imene ikufunikira, ndalama zikufunika mwina twice as much, mwina pafupi 2 billion. Komabe so far tayikabe ndalama yokwanira ngati 1 billion kuti tigwirisire ntchito. Ndiye muzaona kuti response yathu imakhala kuti ndi yachangu changu, chifukwa kuti sitikufunanso kuyamba kulemba maproposal leroli ayi, ndalama imakhala kuti ili kale available. Ndiye tili ndi ngodya zathu zitatu ngati World Vision. Choyamba ndi chitukuko cha munthu, monga mmene tima development, komanso ngodya yachiwiri ndi advocacy, kuti kuwathandiza anthu amene akusowa mphamvu kapena amene ali mavuto osiyanasiyana kuti azikhala ndi liwu lawo monga liwu la nzika. Komanso tili ndi ngodya imene tikuti relief, yoonesa kuti ngati ngozi ingagwe mwadzidzidzi, World Vision ina kugwerapo. Ndiye kuti pano tikugwiritsa ntchito ngodya yathu ya relief kuti tiwathandize anthu amene wawo. Bwenzi lenileni siwona nyengo. Bwenzi lenileni lomwe limakuthamangira ndi kufungatira pamene ukudusa mnyengo zowawisa. Kodi bwenzi lenileni la wanthu lingapose apa? Kwa lero tisiyane pamenepa kufikira sabata lamawa pamene programu ya bwenzi lathu izakutengereni ku dera lina. Ine Vayana Chunga m'malo mwa Justin Mkweu komanso Mike Mataka ndikuti mwakoma nonse, Mulungu akudaliseni. Zikomo. Isana bwere tikaenda kukuma.